gele phulo torare bacche debak. Ar ekko montri gele joy joy juare bacche debak. Te to dokke mo dokke manje gele olor sudomu bazar gorana, ei gorana, sei gorana. Siyot ekko level age parode sola. Hintu parode sola mone mone ebare jene babilungi. Leng, adur, han, parangi docche goda bekkun degede. Te mui je punyo kormo gorongottoi, Simmorongot jene Sotto Buddho bo siyot, ete hette guri no pare. Ete ete bekke mage. Etar ete parangi dojji. Etar ete theng nei, an nei. Mui do poripunno susto manuj. Siyan bujili, gai gai monano thameri durili thik oi jai. No bujila? Ei sini thik ole gai gai thik obong. Ta iduyo hombe, Pansuri elakat jara tumi Bonobhantere lagot tiyo, Bonobhantere alulo dululo guri tiyo hombe dhormo punyo belai. Siyanore jani oddobongo banene arekkan ondi dorode dabito ode oi. Suk no tebo, santi no tebo. Sob somoy jagulukke jingani sisti obo. Lajot puriba, attiyo tan theleyo attiyoan bondonan sinno oi jebogoi. Hette jemon ikku degor do nombor nombor bela. Ta gorotte jei no pajje, ta gorotte jei no pajje. E tumiyo ekka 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 manje hoda suninei. Mui goto bar ekjonor hotte, "Bhante, more ekka Ponchosilo hoda hona." Te sibere hongotte, "Upasok, ar tore hene Ponchosilo hoda hodung?" Panatipata beramoni sikkhapadam samadiyami homu. 10 minute pore jal maribegoi. 10 minute pore jal maribegoi. Menu age sej guribegoi. Ar tore hene hom ai. Iduyo bekti bises ekdagi sroddha goror, bhokti goror, bel gele je sugor bore lele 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 guri adar dibagoi. Te tomar hene obo ar? Age sini thik goro na. Oi je gen hot iyan, gen dinedi age thik obar chesta goro na. Iyot de pati bipati, dondo bibondo, ei je guti koyek hiyong. Bono biharottun bicchuto oine indi undi oye. Tumi mone mone se dayokkune babi seyo de. Goda Panchuri sagalabot 18-20gan hiyong age. Ekkano parok no ode. Ama ini hette parok o? He, chairman jeda ki? Indi Santipur Sroddheyo Sasurokkit Bhante age, Ajjosri Bhante age, Gyanojyoti Bhante dagi agon, Adi Bhante dagi agon. Tara parok no ode, etto boro, etto boro adame parok no ode. Bono biharottun bicchuto no ode. Ami gumi di ekkan hiyong je parok oye. Ama akkolani gom ebade, siyan babi sebade ai. Ama gyanani hoddur babi sebade ai. Oni se igunottun bej sigun geni oyon de. Sroddheyo Sasurokkit Bhante dagi tumi geni oyon nai. Tarattun poramorso no sene, jempai no sene, bekti bises sroddhar oi mute ubor set durot pojje oide. Bono Bhanter iye birodhi oi jeye oide. Sigun jokke gorot jebakkoi, oi hotte iyan crossfire-ot pojje manje dok obade. No pariba indi e, no pariba sindi je, se dhormo punyo nei hissu nei. Somossa oi jabo. Ei je somossa no puro para, ekhono somoy age tumi poriborton obar chesta goro. Gyan chokku udoy goro. Panchuri sagalat jekkani bhikkhu agon, senior bhikkhu, bekkun Bono Bhante nidi adorsore agon. Ar tumi je se duro gela, ije guriba de ai tumi, nije nije babiba goi mo hodagan. Ecche Panchuri elaka bhikkhun tomar proti je ekta hoj pana, gom pana, tumi no bujor. Ja elakatte dole duri agon nidi hiyongani. Ja elakatte dole unnoyon gotton de. Se unnoyon gotte gotte bekkune ek juare udide bujidi. Ar tumi je dojo bara egaro oye oi di ekkan diyan hiyong. Tumi nije nije babi sebade hoddur. Sigune hoddur, igun hoddur. Aro mone mone babibade, ei je kothin sibor oi gelogoi. Iyot je no atte manuj oyon, ar tara iyot ette bana sob disot. Baba puribo jinissan, no babile somossar sommukhin oi jabo. Bujila? Ei babi sinte bekkani guriba. Ar ecche iyot jara upasika lok ben bunyo rettigi, toma bekkunore hombe, belle kothin sibor dananot senyo ona porjonto no jeba. Senyo ona porjonto no gele pass gojje manjo dok obo, oddobongo guri gele fail gojje manjo dok obo. Henne siyan, lega sigile se ar benne dagi, prothom samajik, ditiyo samajik tui porikke de. Porikke dibu dai jani, pass gorocche oi, je pass no obak tore. Prothom samajik, ditiyo samajik porikke bo hono iye noi. Barsik porikke jani gom porikke dibu dai result-an dole je pass goroj, pass gojje obakke do. Ta iyot do ben bunila, bekkan bunila, bek punyoan golla thik age, gorot jeinei jani hode oi. Bhante dagi hi de sona dol, hobor no pang ole fail. Oi ki na noi? Te jani dinno duk gojjo, Panchuri elakat sorboses kothin sibor iyan porer. Bego latte sottegan, midegan bhante dagi desona sunibo de jani do de oi, pass gojje manje do. Hoi pariba goi di. Bhante umukkan oye, somukkan oye. Ucchor bosai oye jebagoi, prothom samajik. Sutro bo hoide jebagoi ditiyo samajik. Begolatte desona suniba, final, pass gojjo. Ar jani pass guri no paro de ses. Toma bebar iyan, pass guriba na fail guriba. Sorbosej porjonto no tole je pass guri no pare do. Result an baccha pore do. Result an bacche budai then. Dol guri eje. Esene ei Panchuri sagala manuchunore hombe final porikke dibara diba ebong ei dhormo punyo belai ei pokko ui pokko noi nei. Pujjo Bonobhante jindi age, deho dhatubo jindi age Pujjo Bonobhante, Pujjo Bonobhanter sriti bijorito sthan Raj Bono Bihar jindi age, sindi juro guri thago, suk ebo, santi ebo. Ar noito bibrantikor dol lo dokken ole, ui baradiya manjo dok oi jeba, onek jaga suno jor dega ja, bara guri guri dayok nibadon. Siyan olode pati manjo dok. Idu jemon UPDF, JSS, Somoskar, Gonotantrik, ja dol agon, misil dagile, vote bara, gari bara, hana horoj bekkani didinne ja pore. Oi ki na noi, siyan mane hoi jode. Dhormo punyo siyan noi do. Mui tore janiyong horoj guri guri jebede. Gen tele. Tai gari bara uri uri nejadi. Honna nejadi? Patiye dole nejadi sini. Ei, den hoda juar parapari noi de. Te gom manje no nejai. Babi seyo de. Babi seyo oi na, oi ni noi. Bara guri guri nejan de, honna nejai. Dole nejai de. Ami dol no guri. Bekkunore gen chokko pude dibatte chesta guri di. Esane hombe Panchuri sagala sombhoboto 17 gan ne 18 gan hiyong age. Bekkani thik age, ekkan diyan hiyong betik, betikkaniyo thik o. Somoy age porendi lajeba. Tomar hudummo attiyo bohut bhante agon. Sigunoreyo ni no pariba de. Hette oti bhoktiye surer lokkon ole somossa obode. Ui, ereye hul sulappiye milebo dokken begolatte na sip puribo goi de phone guri pebade, omugore sip purillo, somugore sindu bello, gele ten hobakke hi tan ekko oye de do, sulan lamba gurile ten ei, no ole dum. Te ei sanye no para. Gen chokko dinedi marile bukke laiyo manje hidi ei puri no pelan do di aide, te ekka guri ajede ode ekkan hong, ei sokto guri dorede manuccho dokken ai. Mugure laiyo puri no pelede manje dokken ai de. Bisuddhanando Bhante bele ek somoy ei Nanya sorottun jak gotte pangor jedo buri gat. Te uggo agede ojoba huye manuj. Se ar manye da benne porobo ojoba hoi. Te ek somoy bele ei bhante uni pangor jene bari suk obo parapang. Te babulle member je hoide te bhante bana ojoba hoide te. Ar tumi jate jak gotte ta suk obo mone gorede. Thik age, ekdin eten Bisuddhanando le hor, omugo ap ai na. Tore mo loge pangor neje ojoba no obe ni ho. O baba, iyot suri bele honna ojoba hodo. Tumi jode je suk lage. Mane buk kele ya puri no pelan de jinissan hodo motte. Jak bo tangure lo star de jak goje, hi mogodar su. No hoda sini. Bhante ho pore de. Lambe goje to ba. Ecche dokke mogodar suk ekkan no belu hor bele. Ajade hoda ole yo, iyan bastob. Manuccho yo jeda age. Tare so, etto boro uggo bhikkhu ye mana gurinei porjonto no sune de. Orbe juye de jinissan. Etto boro uggo bhikkhu ye tare bada dinei di no sune de. Je te hoibi de se ojoban. Tumiyo jani gen chokko dinei jani sode oi. Manje ei binoy, oi binoy, je dege dago, buk keleyo je Bonobhante naman loi pebade. Ontoto pokke Panchuri sagala Bonobhanter ekkan saya ashirbad age bidai. Manje je holak hodok, Bonobhante, Bonobhante. Ar Bonobhanter birodhi jani gorode oi, siyot hi obo bili mone goro? Babi seba de. Te sorboses milegunore ekkan guri hoda hombe, mugan ekka dole rageba, mugan ekka dole samileba. Iyot jara punyo guribatte ecchu, gorot jani sommuti loine no ejode oi, somossa obo. Bel jebo yo haron, omuge bhat no rane, somuge no sor suri ro hojje bade loi bejal obo. Bek panit puribogoi. Jate sommuti dine punyo goro para, gorot jene pejal no bajo para, bego latte jate sejo jong thene de hidi final porikke pass guri paro para. Ei thik se anya mongol kamona bale.